Lakhaingo Rapor Nilip constituency ke parlo Koilamati ahithialong Longner Cap Congress Committee PCC atum press meet ke phapon KAC bangphu kangwaya por nangte bok bom penajok Karbianglong arlo a constituency tin a political party atumta methang a party asai cheklem repason lason thot si pini therepo ni phai Krener Cap ani Nilip constituency arlo Longner Cap Congress Committee PCC atum press meet ke phapadopondo Nercap Congress Committee a PCC atum kachuningri alamthe Nilip along ahem arit kedowek abang phulapen arji dingklui pen Nilip along Congress along sai keklem chepadukvek abang phu aphansi kewangji MSC election ahut ke ticket nang PP ponang jipusi Karbianglong Congress amai phu sarsum ronghang rotoningti lapen Congress along ke thekiding atuma phan anta chuningri ponlo jongsi Nilip along ahem arit kawepin abang phu mate konat nei pen kewang abang phu aphanle kewangji MSC election ahut ticket pipondet pulote Nilitum Nercap Congress Committee a PCC atum ke vote pipon thekthedet jipus mate sai cherabdun thekthede jipusi ningje pon Nercap Congress Committee PCC a President Sarhar Thang Teron Risak Hidi Singterang Borjan PCC Anondo Ingti Langso Mepi PCC Lawrence Teron Number PCC Longsing Ingti Kasomari PCC Ram Rongpi Degrum PCC Dorsing Terang Degrum PCC Lapen Aheno Rengma Phangcherop PCC Chuki Holapen Philip Kalang song pan doi pan ni klong parang chipilo ni tung dadak kini ni da kodamati PCC Presiden ni non klembong na si Milimen Ram Rongpi dari Presiden lo kasi pini ni tung akenang sot ajording kloi pan itum ni baradalong ke mangpon at kese tum pini so Presiden kici hang pon atela no lasinon ke wangji tum MSC ki leji la utharalong ni tum kini dia putar nama cingki tan bawon ni lebar Arab ningke hang la pen ke mangalam ke tan kang tunglo lasi pini ni tu madak PCC Nercap ningke hang rab dan ningke hang ateng pen ke paklang pen klaim lo hang lasi non kelangji MSC kini dadong de nilitum kacangri pon kang tung lan lo dili tum dak lokal kongres klaim rab bang fu komentu pen ke cepaduk tang tum do alang itu hasil itu piniar ni dak ni lebarat bangke kongres darin ke klaim hit ke tu dam tu ni tum chini posi labangso ake du hit ake klaim si padok hit ake du kisung mencenglok alang itu dak rat dan kelang atum ni lebang ta leadership tum do halal tu ma fan itu piniar ni badak PCC Nercap ani ke hang apeng pen itu ang song sal fan ha kamana chung di tung lan lo zenon nilit MCC Presiden sa ikinatong terang panilitum chunirilo alang istambil anon itum alang puthat sa bokajan in charge alang le sa ratoning tialong sanlang sa alam nilipon pinong po lapen sonathak sa ko nilitum nilip akang chira alam aputhat sa ratoning istambil alang sa alam nitum pan ardini pipon pen district along sa District President Sir Sumrong Hang family chunri party lo labang solam ni tum kimang alam je ni tum labang so kang chir alam ni tum pinang chitam dak lo labang so kang chir na chithalong na tum family chunri bikhe ni tum lab solam RD miliki pon tok posi tum pini na chunri lo lasi labang so non kerang je mesi kile labang phu akine de bang ni tum konane na tum pen mo baichan bholot pen ang song pen konane monit nang toy lo monit tum ni le barar bangke labang so bani tum kam ke kongresan na kam tum claim dan thida jila ke ni tum pini klada alam nang paklada alam jithan lo lasi jong sini tum nile barat ani sitip alam pe na tum phanang chi nang chi pide ben nang NP pon pe dat pote mo ni tum phan nile barat panke kongres remdet puri tum adai nang piri pe ni tum adai ani lasi ni tum akimang bangke dan ni kongres long sebat duk tang tum do dak kai ke kidukis tum dagarat phan kelang le tum do nile leadership tum do alang tum ke hang along akimang lo ni tum phan kelang tum phan doi pan ni ni klong parang chipilo ni tum dadak ke kini ni da kodamati PCC Presiden ni non klembong na si Milimen Ram Rongpi dari Presiden lo na si pini ni tum akenang sot ajording kloi pan tum ni baradalong ke mangpon at ke se tum pini ke so Presiden kici hang pon atela no la si non ke wangji tum MSC ki leji la putar long ni tum kini dia putar nama cingki tan bawon ni lebar Arab ningke hang la pen ke mangalam ke tan kang tunglo lasi pini ni tu madak PCC Nercap ningke hang rab dan ningke hang ateng pen ke paklang pen klaim lo hang lasi
non kelanji MSC kile dadong de nilitum kachoniri pon kang tung lan lo nilitum dak local congress klem ra bra bang ku komentu pe nei kachepaduk tang tum do alang tum phasni tum piniar ni dak ni liberat bang ke congress darin ke klem thik ke tu thik dam thik tum ni tum chini posi labang so ake du thik ake klem si padok thik ake du kisung men chenglok alang tum dak ra te kelan atum ni libang ta leadership tum do halara tuma phani tum piniar ni badak PCC ner kep ani ke hang ateng pene tum ang song sar phan hai kamana chun gi tum lan lo je non nilit MCC president sar Jonathan Terang pani tum chuniri lo alang istami la non tum alang puthat sar Bokajan in charge alang le sar toning tialong stanlang salam ni pon pinong ko lapen sono thasa ko nilitum nilip akang chira alam aputhak se sar rotoni ki samla long so alam ni tum phan ardini pipon pen district along sar district president sar sumrong hang phamni chunri party lo labang so alam ni tum kimang alam je ni tum labang so kang chira alam ni tum pinang chi tham dak lo labang so kang chira na chi thalong nang tum phan chunri bikhe ni tum la so alam rd nilipi pon tuk posi tum pini na chunri lo la si labang so non kerang jen mesi kile bang phu akine de bang ne tum konane na tum pen mo bai cham ni bholot pen ang song pen konane monit nang toy lo moni tum ni le bara bang ke labang so bani tum kam mang ke congress am na kam ni tum claim non thida jila ke ni tum pini kla da alam nang pakla da alam ji tham lo la si jong sini tum ni le bara ne sitip alam pen na tum phan nang chi pide ben nang np pon pe da pote moni tum phan ni le bara pang ke Kongres remdet puri tum adai na pilih peni tum adai an la sini ni tum akimang bang ke dani lip kongres long se duk tang tum do dak kai ke kiduk kisum dagarat pan kelang le tum do ni leadership tum do alang tum ke hang along akimang ni tum pan jadi nilimen ke harthang taron atheke atta PCC di tum presiden lo di tum ke komite pathik do lasi pini kenang sot media long ke patidu ni hang la lo atheke non ke banji la MSC election phansi pini kenang sot tung ke chingwai lasi ne kenang sot ke chingri ke la phalo atheke nilitum candidate phansi tum chingwai polo atheke kedam tangan ta nilitum congress butha hepila lasi non ke bang la ke nilitum nilip poipen MSC no cheto duni lasi bangso MSC ke local candidate lo la candidate bang ke nitu phano pipini atheke josi local candidate josi nilitum phan nang recipe pp pulutang te nitum kam kem sungpung po lasi ke nangsot ke chunuri la hello mondor dilip mondor congress committee president lo sar Jonathan Terang la pen parta bukan in charge lo sar rotoniti la pen parta district president lo sar Sumrong Hang alang litum ta matha pami pele nitum phan tiket nang pipinang po dahil lo nitum pini ke chunuri ke nangsot ki lasi natum ta kaduk ke matha no nili pakam ke claim mesen ni phan nili blong paching thuri phan pute nitum ni di bang ni si candidate kinang po dong si natum thengsong pen nang toy lu prang te thengsong ke ladak nitum nili phan ke an chini ni daji la pa nang li kam ke claim ta an chini daji lasi nitum kaduri mone kasik sak ko gi lasi na tum dong si nitum phan nang matha pulutang te local candidate nang pipinon ke nitum kam claim mesen po lasi na tum phan media long patini la hello jongsi nare tum thengsong pe jongsi candidate nang pidat pulutang te nitum ni liberat mate nitum PCC ta pati don dun thekthedak po kam claim thekthedak po atheke nitum kachepachini pendang lok angton pendang lok nitum dak natum nalimen pachini pendang lok nitum ta kam claim dak po jongsi local candidate po te nitum da bang ke nitum chathandok po la halam ke dasi ni bikek pachini la hello media lo